الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mga pagariyami, mga babayami si kawagama Islam ki pagadatan sulangulanguan o mga barapuasa amit tigre sagi ang kaya bulan na Ramadan. Pagalintano din mana na benar sagi ang kai 10 gawi malalambo sagi ang kaya bulan na Ramadan. Mga pagariya ang kaya 10 gawi nag-iiso mga gawi madakala mga hadith amya aloy Laylatul Qadr na si matatagu. Sugi di tanu di kapanabnar nagu di tanu di pakandekal nagi ang kutua simba tanu si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Mga pagariya ayad na mapia nagi ang kutua di tanu di pamukaw sa mga pamilya tanu sama na yun na pamukaw tanu bulaborong sa kanu sana matatagu sa agyang kanan mga darapatano sa isa Pilipinas ka ayad na oras samanan na sobra so alas 12 na gyang kutuba pengilayan tanu nagupenabenaran tanu itanu di makang gelebeg sa mga gelebeg ipagalaw tanu sagi ang kaya kapumagusay tanu mga pagariyami na pagaling tanu agyang kuto ang mga hadith ami aluiro nagyang kuto kapturo nagyang kuto Laylatul Qadr. Masya Allah. Malitad niya. Miya sukati wa yan. Masya Allah, Masya Allah. Sige ko datano kaaluya kausaya si ko mga pedahadith na Aya paganaya kalitano hadith nagyang kuto hadith Abi Dharr radhiyallahu an. Peter yan sa kanatigian na ipagisa ka na sa ikong mga tao. Wanto na igaw akapturo nagyang kuto Laylatul Qadr. Na iniisa ka na sa ikong nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So Abu Dharr na mismo ayan yan din inisaan na sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sa ini pakay sa iyan natigan na hay Rasulullah teruang karakan natigan na Laylatul Qadr. Ino matigian na basi imatatago si iku Ramadan anta akas iku salakaw ku Ramadan. Naaya ini sembag unabitan wa Muhammad si iku Abu Dharr natiga na bal hiya fi Ramadan hay Abu Dharr na Laylatul Qadr na si matatago si iku bulan na Ramadan. Miniso pa man peruman su Abu Dharr atiga na hay Rasulullah gyang kana na Laylatul Qadr na bagin banan lagid u mga anbiya mga sugu Allah subhanahu wa ta'ala. Igira bibig sirampan na paman nabturu Laylatul Qadr fa idza qubidu rufi'at na igira paman na sumanga anbiya na miyawa patasiran nagyuto na naman bu ikiyada agyang kuto Laylatul Qadr. Anta akat tigu Abu Dharr agyang kanana Laylatul Qadr na taman dinanan sa limaw maagyang kuto abang kita taman din sa paman na di makatindig agyang kuto yaumul qiyamah. Na ini sembag unabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam natigyan Laylatul Qadr na taman dinanan sa agyang kuto kabang kita sangka iya dunia na uman din Ramadan nabturu nagyang kuto Laylatul Qadr.
Sa inisi yang paman si iku nabitan wa Muhammad ya Rasulullah. Mi aluin kaatigian Sulailatul Qadr na si iku bulan na Ramadan. Naturo ang karakanatigian na ande matatago si iku mga kagagawi si iku bulan na Ramadan. Natigo nabitan wa Muhammad hay Abu Dhar na Sulailatul Qadr na siing kambubanuga. Sagyang kutuwa paganay 10 ku bulan na Ramadan anta kagyang kutuwa 10 abkuri si iku bulan na Ramadan. Sa manuto mga pagariya nami aliw nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam asagyang kaiyapaman na 10 abkuri naroon na pambabanuga agyang kutuwa Lailatul Qadr. Nenisa niyang paman sunabitan wa Muhammad agyang kananatigian inaluin kaapaganay 10 gawi nagugyang kuto amor ya 10 gawi ku bulan na Ramadan na ando na matatago agyang kuto Lailatul Qadr. Nasimbaga sa kanya no nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam sabab sagyang kuto akile ini ako Abu Dhar amala unagyang kuto panaguntaman. Natigan hay Abu Dhar na siingkas kanya ng bebanuga sagyang kuto paman na mulimpusan 10 gawi isi iku bulan na Ramadan na uba kong kaatigian isi uba kong gina ni paman na lasdud na pakay sa karakan atigian hay Abu Dhar. Nasunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam nakialatan nagyang kutwa diran di kambit tira isi ku Abu Dhar. Waman adna miya kasendut si iku nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nasumambusu Abu Dhar na sabab sa giyang kutuwa panaguntamanian na miya lipat sa kaniyan ubo na Peter o nabitan wa Muhammad agiyutod ni mulimpo sana pakaisiyan. Namiyaw man niyang paman sunabitan wa Muhammad na miya minis paman. At tiga na ibatatigyan ako Allahay Rasulullah. Apaman na sukabenarakan apaman na kababaluyakan na Muslim nadang katigyan teruarakan wandi sagyang kuto apaman na 10 gawi apkuri sagyang kaiya bulan na Ramadan na su Abu Dhar na miya supakyan nagyang kuto kabaya o Rasulullah adin yan din napakaisaan peruman sunabitan wa Muhammad nasukun sunabitan wa Muhammad na kiararangitan. Sagyang kuto apaman na kiara rangitiron na tigu Abu Dhar adanian denutumi prangit. Sagyang kuto ipunden na ko kaya kilala kanon udi na paman na kini pagpadanakan si iku nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sa tigu nabitan wa Muhammad iltamisuha fi 7 al-awakhir la tas'alni an shay'in ba'daha hay Abu Dhar na Sulailatul Qadr. Nambabanugan niyo sagyang kaiya paman na 7 gawi iyalambe si iku bulan na Ramadan na uba kong katigiyan na pakay si oriana na atigu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sama no to mga pagariya nagyang kaiya malalambe sagyang kaiya bulan na Ramadan na si imararan yagyang kuto kapturun agyang kuto Lailatul Qadr. Ito'y paman na sa katanwa mga Muslim nagyang kaiya mga malalambuon na diitano di mamakot itano di pakanda kala nagyang kuto ang mga galabag ang mga pipya adi itano di suat si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Yang kuto galbag kami ang makalalay balas. Yang kuto kapamuat, yang kuto kapanambayang si iku mga kagagawi yang kuto kabatiya sa Quran na sukabatiya sa Quran na syafaatan niya nagyang kuto tawa pambatiyaon sa dunia nabuyang kuto kasus sadaka yang kuto kapangalimu languan amapi agalbak amala ibalas na ditano di pakandagalan sagyang kaiya bulan na Ramadan. Miali pun sa hadith asunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na pitero yan natigyan na haygyan kaiya Lailatul Qadr na bebanugan niyo sagyang kaiya 10 gawi apkuri ku bulan na Ramadan. Fa in da'ufa ahadukum aw ajis upama katigu nabitan wa Muhammad kugyang kuto ay sarkanuna kiya lubayan sagyang kuto apaman na kiya pamuasanian si iku bulan na Ramadan fala yughlab ala 7 bawaki
na uba ati Nabi tanwa Muhammad kabukli kau tu uba kabukli nagu uba kalubay ati Nabi tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagyang kaiyapit tugaw iya lambe si iku bulan Ramadan sama nutuna kailangan nagyang kutu adi itanu di kapada benar sagyang kaiya malalambe sagyang kaiya bulan Ramadan kasi imararan yagyang kutu kapturun agyang kutu Lailatul Qadar madakalatan tu hadis ami alu Nabi tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam nagi ipenguyatan sa mga ginawa tanu para paman na na batanu mipsendit sagyang kaiya kaypo sagyang kaiya bulan Ramadan miya kadagdagalman apaman na mga tao adi makasendit igira ami po sa bulan Ramadan dinian lima pamagitong agyang kutu apaman na miya pagamalian na aya dinian di matero sa ginawa niyan na inwa kutu da makapanabnar inwa kutu da makatamat sa Quran inwa kutu da makapanambo yang si iku mga kagagawi inwa kutu da makasasadaka inwa kutu da dakan mapakandagan supangan niya kan si iku Allah subhanahu wa ta'ala inwa kan da mapakandagan lagi ang kutu mga tadong-tadong makan si iku Allah subhanahu wa ta'ala miya panutula puno Abu Bakra ati Nabi tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam iltamisuha fi 9 yabqaina bebanugan yung Lailatul Qadar igira ati Nabi tanwa Muhammad ayabu alam ba si iku bulan Ramadan nagyang kutu asyaw gawi na bebanugan yung ati Nabi tanwa Muhammad sagyang kutu ayabu alam buon na petu gawi anta akan 5 gawi ati Nabi tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam anta akagyang kutu mulimpusan kagagawi si iku bulan Ramadan na saniwati Nabi pagayan yagyang kutu Lailatul Qadar saya tenudan tanu na igira ayabu alam ba ku Ramadan nagyang kutu asyaw gawin naginan su ika-20 awisa igira ayabu ami alam bu nagyang kutu apuetu gawin naginan su ika-20 agut telu si iku bulan Ramadan igira ayabu ami alam bu nagyang kutu 5 gawin naginan su ayamaanan yan na ika-20 si iku bulan Ramadan na gyang kutu mulimpusan akagagawin naginan su ika-20 agusyaw anta aka ika-30 si iku bulan Ramadan nagina ng mga pagarian mialo yung Nabi tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam agyang kutu mga gansar ang mga bilangan na kusaulan kagagawi isagyang kaya bulan na Ramadan naruntan bebanuga nagupaman na pagayan niya agyang kutu Lailatul Qadar na mga pagaria yang kutuba kabasa Qur'anu mararaning sagyang kaya malalambo sagyang kaya bulan na Ramadan na mamakot tanu magamal nagupukaw tanu sa mga pamilya tanu nagupaman na pakandekalan tanu agyang kutu ang mga simba ang mga laibalas sagyang kai alambo ko bulan na Ramadan ya panutula pa ng Muslim aso Abdullah ibn Unais namataan sa kaniyan na pitro iya si Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atigo Abdullah ibn Unais inni aku nabi badiya ya Rasulullah sakana tigiyan na siya ko bubaling sagyang kaiya bukid sagyang kaiya paman na probinsya uli na tigitano paman na sa badiya yang kaiya paman na mga derpa marani sagyang kaiya Madina wa inni usalli bihim asakana tigiyan imababaloy apagimam sagyang kutu derpa amin hiya Rasulullah atigiyan natero ang karakan agyang kutu Laila isagaw isagyang kaiya bulan Ramadan apaman na penuga ko udina tigiyan natin ako sagyang kaiya paman na inged a Madina anak ko makapanambayang sagyang kaiya masjid ka paman ay pigisiyan wanto na i-special ang mga gawi sagyang kaiya bulan na Ramadan at turunun sa Lailatul Qadar ka anak watigyan na makasung sagyang kaiya masjid ka sa Madina na anak ko ron makasumpiyang na aya pitro Nabi tanwa Muhammad si iku Abdullah ibn Unais anzil fi laylati 23 ayatigyan na Abdullah ibn Unais na panugkar kami uni na sungkar kami sagyang kutwa ika-20 agu telo sagyang kutwa ika-20 agu telo
Seiku paman na bulan na Ramadan na ayang kar kami at tigo Nabi Tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam kapanug kasumbayang kasagiang kaya paman na masjidakan sa Masjidin Nabawi. Mga pagariya, yang kaya paman na kapturun Laylatul Qadr na mialoy mga ulama miyaka bida-bida saya sa ilayan sa mga ulama. Miyaka bida-bida saya sa ilayan sa mga ulama. Na sukadakalan ko mga ulama al-jamhur, sukadakalan ko mga ulama na ayapitin deganiran na Laylatul Qadr na turun sa giyang kai asap pulugawi pakuri sa giyang kai bulan na Ramadan. Itu ati ko mga ulama ad na madakala hadith ang mga kurik authentic hadith asagyan kaya sa pulugawi. Okay dati ko mga ulama namyakang bida-bida silang paman sa ilayan wanda sagyan kaya mga kagagawi. Ano sagyan kaya mga kagagawi? Agi sa puluin ya kagagawi na andi paman na mararani aron nupturun sa Laylatul Qadr. Na aya miya panutulatin dugu Al-Hasan wa Malik na annaha tutalabu fi jami'i layali al-ashr na intiro agyang kaya mga kagawi ang makasusul sa agyang kaya sa pulugawi apaman na ipuno ka sa agyang ko tuwa dupulo agwisa na taman sa agyang ko tuwa kabuka isa agyang kaya bulan na Ramadan na sutaw na di mana benar na bebanugo niya nung agyang ko tuwa Laylatul Qadr na tigo mga ulama agyid ni pitindegan ko kadakalan si ikupaman na mga ulama paman na mga ginaw ayami paman na mga alay sabut mga la ulama nagito ni pitindeganiran kagi adna hikmasan mga pagari adna antap inutu paman na inutu ada miya tendu paman na gawi naguda mi aluya gawi Laylatul Qadr na turun sa giyang kutu paman na kagagawi miya tendu miya pentu. Natigo mga ulama wallahu a'lamu liyajtahid al-mu'minu fi hadhihi al-layali syarifa na aya antap nagu aya hikma na ano makapenaguntaman agyang kutua makapaparatya si wallah sumanga datu sumanga bai dia kutua mga muslim sa giyang kaya mga kagagawiya sa salaan sa giyang kaya bulan na Ramadan. Ayat tigo mga ulama kepadalam sa giyang kutua ginawa mu'min. Kullu laylatin yaqul umandin sumagad yang kaya mga kagawin ayap kepada dalam sa ginawa niya na kata Laylatul Qadr banda saya turun nagyang kuto Laylatul Qadr nagyang kuto panaguntaman niyan sa gyang kuto mga kagagawi pakuri sa gyang kaya bulan na Ramadan nalagi diyang panagyang kuto paman na di niya ni kapag i'tikaf paman na isa panay amala mapi amal agyang kaya i'tikaf anay no kapaman na susabad ko mga ulama na kusira nagyang kaya makapantag ko i'tikaf asutaw na pkedin sa masjid adin niya nun di paman na suasuatan na sukad na niya na Rabbul Alamin. Natigo mga ulama upama ko gito mapadalam agyang kutwa mapadalam sa ginawa agyang kutwa taw na miya sigura dunia na rin miya sigura dunia na apaman na keyanan yan Laylatul Qadr amay ka managuntaman sa giyang kaya lamba ko bulan Ramadan. Ayo po nagito mapadalam ko ginawa niyan na paman na mana na benar umando na kagagawin na mana na benar na dad na malapas yan ko mga kagagawin na keyanan yan nagyang ko Laylatul Qadr. Na may kaadnap man natawa tatandu niyan na kapakayagin ko ito at tatandu niya nagawin na kanabaro tumurong sa Laylatul Qadr katumurong sa giyang ko ito mga pedagawi na antunay keswa amay kagiyang ko ito paman na daka panabenar sa giyang ko ito mga kagagawi aron no nagyang ko ito kapturun Laylatul Qadr kagi paman na dita no katawan sa giyang kaya paman na bulan na Ramadan wandun turu nagyang ko ito Laylatul Qadr. So mala imama so Sheikh Muhammad Al-Uthaymin na tigyan na kalinali nagyang ko ito kapturun Laylatul Qadr paman ada matatendu kagagawi lagi dia no paman na tigita no si iko ika-20 agu 5 o di na si iko ika-20 agu 7 pagkalinalina tigo Sheikh Muhammad Ibn Al-Uthaymin agyang ko ito kapturun Laylatul Qadr kapag ay tumurun sa agyang ko ito ika-20 agu 1 ika-20 agu 2 paman nada ang matatangkan dagu matatendu kapturun agyang ko ito Laylatul Qadr.
sued na mapiya mga pagariya nagyang kaya paman na suwan rakatano o mga ulama nagu ayamala na suwan rakatano nabi tanu Muhammad ap mabanugon tanu nagu benar-benar tanu sa mga galbag ang mga pipiya sagiyang kaya malalamba sagiyang kaya malalamba ang mga kagagawi sagiyang kaya bulan na Ramadan na magamal tanu kagiyang ko tuwa mapagamal tanuron na tumu adigyang ko tuwa sanggibo ulan-ulan ang mapagamalagiyang ko tuwa manusia panganing ko si ko Allah subhanahu wa ta'ala palayat tanu din mapadisagyan ko tuwa mga tao agyanan niyan agyang kaya Lailatul Qadar Allahumma ja'alna mimman qama Lailatul Qadar imanan wa ihtisaba ya Allah pada kami ka sagyang ko tuwa mga tao ang mga makapanambayang sagyang ko tuwa Lailatul Qadar sagyang kaya paman nakasugdiyan sagyang kaya bulan na Ramadan asan sa paman na tao ang makapanambayangon na irilaun wallahu subhanahu wa ta'ala agyang ko tuwa paman namyawn amyan dusanian hinan surila wallahu subhanahu wa ta'ala asadin sarilan wallahu subhanahu wa ta'ala nama pena-penasagyang kutu mga dosa niyan nasadin sarilan wallahu subhanahu wa ta'ala nama kau masalungan na mori na keswatun wallahu subhanahu wa ta'ala nasadin sa mga tao rilan wallahu nagu keswatun wallahu subhanahu wa ta'ala na pekasul niyan sagyang kutu surga iyan aginan su surga apaman na deden apaman na bau pekalawan akapi adar pa pengening tanus iku Allah mamakasul tanus iku surga nami prakes tanus su mga pamilya tanus su mga nukas tanus nagupaman na timu-timuon tanon yang si iku surga iyan ya Allah tarima ang kaso panganiyami sagyang kaya bulan na Ramadan ya Allah tarima ang kaso lang-ulang wano mga amalami mapia tarima ang ka so kaya pamuasami kaya panambayang kami sa mga faradu kaya panambayang kami sa mga sunnah ya Allah tarima ang kaso kaya bati kami sa Quran kaya panambayang kami siku mga kagagawi su mga ruku ami agu su mga sujud nami ayam malana su panganiami ya Allah ya Rabbal Alamin sapsalam nami skanu mga bangsami gyang utu akabasa Quran wa yamananian nana pemukaw kanu pamukawan yu su mga pamilya niyo nagu galabakatano sa galabakasimba apa man na malaibala sa gyang kaya bulan Ramadan wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.